Funsionáriu públiku 3.500 resin sei hetan promosaun antiguidade iha tinan ne'e. Bazeia ba Dekretu-Lei númeru 46/2024, loron 23 fulan Dezembru, kona-ba rejime promosaun tuir antiguidade, Komisaun Funsaun Públika daudaun ne'e fó sai ona vaga totál 3.540 ba públiku, hodi halo promosaun ba funsionáriu públiku sira ne'ebé servisu liu ona tinan 8, maibé la hetan promosaun ruma. Prezidente Komisaun Funsaun Públika hateten, funsionáriu públiku sira ne'ebé atu hetan promosaun antiguidade presiza prenxe kritériu sira ne'ebé fó sai husi Komisaun Funsaun Públika. Funsionáriu ida tenke hatudu nia sertifikadu de formasaun, 40 horas rua. Kada formasaun ida ita iha 75 valores. Ne'e ida, sira mós tenke hatudu sira-nia avaliasaun dezempeñu. Kritériu seluk mós maka nia antiguidade ne'e rasik. Katak tinan, balu tinan 8, balu bele tinan 9, balu bele tinan 10. I balu kuaze bele 15 anos nunka promovidu to'o agora. Entaun, sira ne'ebé mak tinan barak liu, com certeza nia valór ne'e aas liu. Agora, kritériu seluk mós maka ida nia labele falta ne'e. I kuandu nia avaliasaun dezempeñu maka sufisiente, ne'e com certeza nia valór ne'e tun. Kritériu seluk mós maka atu nia labele hetan pena ruma. Kuandu nia hetan pena ruma, ne'e signifika katak nia valór ne'e menus. Entaun, ita bele dehan katak funsionáriu ida, dala ruma nia dehan ha'u-nia sertifikadu ha'u hatama ona. Sertifikadu formasaun mós ha'u iha. Ha'u-nia avaliasaun dezempeñu mós di'ak. Maibé ita haree fali ba parte seluk, parte negativu nian. Keta halo ba dentro de tinan hira ne'e nia laran, tinan 8 ka tinan 9 ne'e, nia keta halo ba nia avaliasaun ruma sufisiente karik. Entaun, kritériu sira-ne'e, ita la haree de'it tinan kotuk ne'e, mas ita haree hahú kedas hosi tinan ne'ebé mak nia la promovidu mai to'o ohin. Prezidente hateten atu garante transparente iha prosesu promosaun antiguidade ne'e, komisaun júri ne'ebé sei halo verifikasaun ba dokumentu funsionáriu sira-nian ne'e mai husi ministériu sira seluk. Ekipa atu bele verifika kritériu sira-ne'e, ne'e la mai husi Komisaun Funsaun Públika. Ita forma ekipa júri ne'ebé mak mai husi sira nivel grau aas iha liña ministeriál sira, sira ekipa júri ba B ba A, iha C ba B, iha D ba C, iha E ba D, et cetera. Sira mak sei verifika ida por ida. Iha ne'e ita atu dehan katak importante tebes atu garantia transparente, no ita atu garantia katak la iha intereses privadus ruma liga ho funsionáriu ida-idak. Vaga ne'ebé Komisaun Funsaun Públika fó sai hamutuk 3.540 ne'e, kompostu husi kategoria vaga ba tékniku superiór grau A 60, vaga ba tékniku superiór grau B 223, vaga ba tékniku profisionál grau C 561, vaga ba tékniku profisionál grau D 965, vaga ba tékniku administrativu grau E 151, no vaga ba asistente grau F 680. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.